La princesse aux chaussures de vent. Dans le royaume de Clerval, les princesses naissaient avec des bijoux dans les cheveux et des promesses sur les lèvres. Mais la petite Althea, elle, naquit avec les pieds nus. On chercha pendant des jours les chaussons d'or que toutes les princesses reçoivent à la naissance, mais rien. La reine, inquiète, dit « Peut-être que le vent les a emportés ». Le roi lui fronça les sourcils. Une princesse sans chaussures, c'est une promesse qui s'égare. Althea grandit différente. Tandis que les autres jeunes nobles apprenaient à marcher sur des tapis et à danser sans tacher leurs robes, elle courait pieds nus dans les jardins, grimpait aux arbres et faisait des ricochets sur le lac. Le vent semblait la suivre partout. Il soulevait ses cheveux, jouait avec ses rires, poussait les feuilles autour d'elle comme un cortège invisible. Les servantes murmuraient « Elle a un charme étrange, cette enfant. On dirait qu'elle parle au vent. » Un jour, le vieux conseiller du roi vint la voir. C'était un homme aux mains ridées comme des cartes anciennes. Il dit doucement « Petite Althea, tu devras un jour choisir ton destin. Les princesses de Clerval portent des souliers d'or pour marcher dans la lumière. Mais toi, tu marcheras ailleurs. » Althea le regarda, les yeux brillants. « Où ça ?» demanda-t-elle. Le vieil homme sourit. « Là où personne n'a encore mis les pieds. » Les années passèrent. Althea devint une jeune fille vive et curieuse. Mais au château, la rumeur grandissait. Une princesse doit se marier. Le roi invita les princes des royaumes voisins. Il y en eut de toutes sortes, un qui parlait trop, un qui riait trop fort, un qui ne parlait jamais. Tous apportèrent des cadeaux, des diadèmes, des perles, des montures rares. Althea les remercia poliment, mais aucun ne fit battre son cœur. Une nuit de bal, alors que la musique emplissait la grande salle, Althea s'échappa par le balcon. Le vent était tiède, la lune haute. Elle retira ses escarpins, que sa mère avait enfin réussi à lui faire porter, et sentit la pierre froide sous ses pieds. Elle ferma les yeux. Une brise douce lui caressa la joue et sembla murmurer « Viens ». Alors, sans savoir pourquoi, elle descendit les marches, traversa les jardins et suivit le vent jusqu'à la forêt. Les branches s'écartèrent à son passage. Le vent se fit plus fort, presque joyeux. Bientôt, elle arriva dans une clairière où tournoyaient des feuilles argentées. Au centre, un vieux chêne penchait ses branches comme un sage fatigué. Althea posa sa main sur son tronc. « Pourquoi m'as-tu menée ici » demanda-t-elle. Le vent répondit, formant des mots dans l'air, « Parce que tu écoutes. » Sous le chêne, une pierre plate se souleva lentement. Dessous, reposait une paire de chaussures faites de fils d'argent et de lumière. Elles semblaient tissées par l'air lui-même. Althea les prit dans ses mains. Elles étaient légères comme une promesse. Quand elle les enfila, le sol disparut. Elle flotta, portée par un souffle invisible. Le vent riait, et elle rit avec lui. Elle venait de recevoir son vrai cadeau de naissance, des chaussures de vent. Dès lors, tout changea. Le matin, elle volait au-dessus du lac, saluait les pêcheurs et les mouettes. Le soir, elle survolait les villages pour déposer des fleurs ou des lettres d'espoir aux fenêtres. Le peuple l'adora. On l'appelait la princesse du vent. Mais le roi, inquiet, craignait qu'elle s'éloigne trop. « Ma fille, tu n'es pas faite pour les cieux. Reste avec nous sur la terre solide, dit-il. Althea lui sourit doucement. Père, la terre aussi respire, quand on apprend à l'écouter. Une nuit d'orage éclata sur le royaume. Le vent hurlait, la pluie frappait les vitres, la mer se soulevait contre les falaises. Les bateaux du port risquaient de sombrer. Le roi ordonna que personne ne sorte. Mais Althea ne pouvait rester immobile. Elle sentit le vent l'appeler, non pas joyeux, mais en détresse. Elle enfila ses chaussures de vent et s'élança dans la tempête. Au-dessus des vagues, elle vit les navires lutter contre la mer. Le vent criait dans toutes les directions, fou et désordonné. Althea ferma les yeux et parla doucement. « Calme-toi, souviens-toi de ton chant. » Le vent hésita. Alors elle chanta, une mélodie claire venue du fond de son cœur. Le vent s'apaisa, la pluie devint dense, et les vagues s'agenouillèrent. Les bateaux rentrèrent au port, indemnes. Mais le vent, reconnaissant, ne voulait pas la laisser repartir. Il l'enveloppa dans une spirale douce et la souleva très haut, jusqu'à toucher les nuages. « Reste avec moi, » murmura-t-il. Althea sentit son cœur se serrer. Elle aimait le ciel, mais elle pensait à son peuple, à sa famille, à la terre qui l'attendait. Alors elle répondit « Je resterai, mais en souvenir. Emporte-moi sous la forme d'un souffle, d'un murmure, pour que je veille sur eux. » Le vent pleura une pluie de lumière.
puis se tut. Le lendemain, la tempête avait disparu. Le ciel était d'un bleu pur, et un vent doux caressait le royaume. Sur la plage, on trouva les chaussures de vent, posées sur le sable, brillantes comme des étoiles. Le roi les prit dans ses mains, les yeux humides. Le vieux conseiller murmura « Elle est devenue le vent lui-même ». Depuis ce jour, à chaque fois qu'une brise légère traverse les champs de Clerval, les habitants lèvent les yeux. Ils disent « C'est Althea qui nous protège ». Les jeunes filles apprennent à marcher pieds nus dans les herbes pour sentir le monde sous leurs pas. Et lorsqu'une tempête s'élève, on chante la chanson de la princesse du vent. On raconte que, parfois, quand le soleil se couche sur la mer, une silhouette fine apparaît dans les nuages, riant avec le vent. Ses cheveux flottent comme des voiles et ses pieds laissent derrière eux des traînées de lumière. C'est la princesse aux chaussures de vent, libre et fidèle, gardienne du souffle du monde. Et si un jour, en marchant dehors, tu sens une brise jouer avec tes cheveux, écoute bien. Peut-être qu'elle te chuchotera. Ne marche pas seulement, rêve aussi.